Anai tonai joto ani khabang ni takte bu khukchang no tini ni kotal video norok no lam sago ke khabang ni takte bu khukchang tini ang norok no sana naima ka haise khabang ni takte bu khukchang ang norok ni thani o kathar babel ni kok thai pori khanar tini o ani kwbangma chaya chugia kok sadogoi tongmano phiaba abo ang ani musungtui ang saya ang obo elembak ni kok pori huino ang norok no sao hoitoba baksa chajagui angui mano baksa chajagui mano besirbak ang norok no hambai rwnani muchungo norok ani video no nai norok support khlai tongmani bagui tei norok subscribe bo khlairui tongo hani bagui ang norok no belai kheno ani kha kaham yafaro subra Jesus Christ nungmai khlainai ke tini johon swimmani kothma kaham norok no porikha narnai 8 ni 32 and 35 kubui norok no phioknai ke khabangni taktai bu khukchang kubui chungno phiyoko naji chung jekono samuno khlaina thangkangke chung tambai kaplai chung tamobai jidi chung kubui baino chung besirbak jekono samungo chung kaplai nung aro jekono kaisa choba phano wngkha nung rangchak rikchak lob wngkha a choba o cheno kahani bagui no oro elambago srai saka nung kubui khe tongkhe tamo nung yoknai tabuk khapangni taktai bu khukchang ang porikha narnai norok kubui no sai manai haike a kubui no norok no phiyoknai chung kaitoni thani o ba chung lukoni thani o kubui no tuiui je kubui o tongui sai manai borok haike botamo a kubui no norok no phiyoknai a kubui no chungo phiyogoi thangnai naidi elambago subra Jesus Christ bo kubui no tuinai onek samung khlaikha bini khoktui kok thasapano nung chaya kok khanaklak hanbagano elambago tini oro puilan sing paithak jora bo chungno saka hanbagoi no bono yaphang bono busuk bono puila bono paithak hani bagui no oro chung saimano nung tabo kubui o tongkhangkhe nung tatal kokta sadi nung buino ta thokai di buino ta khorai di buino ta khamai di nung kubui baisa kaham wngdi hani bagui no kubui norok no phiyoknai ang kok kubui no sama bai se norok ano poito khlai nai oro jisu aswke bo bini sagiri rok no kok kubui saka haipano se kisapano poito khlai manya tani bagui chung kubui no actually chung aswk hamjaknai kwrui hani bagui no oro subra Jesus Christ bo saka aswke bo kubui kok no saka haipano chini borok roke kubui no yachagui manya kubui no tui tongui manya hani bagui no nadi chung saimano chini borok rok
belai kheno jorao onek nadi kahamni slai जों hamyano mangsa swrungjagai thango hani bagui no naidi जों oro bwswk joratwi uansuknani dorkar hani no जों kubui o tongnani dorkar khapangni taktai bukhuk song जों kubui no saimano nangnai kubuiso जोंno phiyoknai aswk no jotono.